Guys, huwag kayong magulo po ako. Red start ata. Dami, dami. Red start pare. Kedad. So, madad-upgraded ako, dad. Wag nga, dad. Wag nga, dad. O, tayo, dad. Sayang. Pinilit ko na. Patuloy ako, bird. Legit. Aray ko. Ulti aya, pre. Kaya magtatap pa, pre. Dami, dami. Wala ulti yan, dad. Kung ano yung TC talaga, oh. Dami, dami. Flicker pala yan. Wala repeat to, pre. Gusto nyo na? Sayang tayo. Wala repeat yung bird. Wait, double attack. Kaya wala shadow tsaka ulti. May TP pa ata. Ay, walang TP. Kaya umauna ako. Wala akong retry bird, G. Zone mo na agad, G. May ulti ka ulit, G. May ulti ka ulit. W turtle. Pwede yun, Dern. Protect niya nga green, pare. Nakuha green niya. Okay, okay na ako. Di ko sure kung may player pa low, pre. May repeat na. Gawa rocks ako. Top side haya, Ford. Ay, invade, oh. Tara, dad, tara, dad, tara, dad. Okay, try mo. Okay, dad. Stamp mo. Wala, naka-cancel ako. Ito na lang. Bukang ina na ito, oh. Nag-flicker na. No, naumpog. Flicker to class, Ford. Tagal mo, G, ah. Saan ka galing? Tara nga, kay Ford. Di makakawita ako, G. Kaya na lang. Terepay mo, G. Tara, tara, patay ito, G. Ito na lang, G. Tangina mo, G. Ambot, Jude! Ah, ganun pala yun. Okay ka, ah. Lala, guys, disconnection. Grabe nga, yarn. Tip flicker pa.
Haya, haya, haya. Tingin nga Ilos. Ah. W Alpha. Oy, bye ka. Nice one. Oy, kumalma ka. Wala din Shadow G. Guys, kalma nyo kahit 0-3 o 3-0-3 na to. Alpha lang to guys eh. Kalma nyo guys. Saan nila ba ng mga assassin to assassin? Wala guys, pangit eh. Wala na natirang assassin, binan nila yung tatlo. Ay tara, Moskov din dad. Tara, wala rebit dad, pwede yan. Kahit sino. Natali haya. Tara, ito na lang. Oh, dalawa. Ito lang. May ulti pa kaya G ah, ingat ka. Ito na lang, naiwan oh. Nice. Sumibat na rin. Sakit nilaunch ko ah. Ano ba? Puking ina mo ah. Ito pa oh. Damay na to. Ito naman. Woohoo! 3 points. From 0 to hero. Hero na ako man. Ay, yan pa. Ito pa oh. Ano, wala? Patay na ako. Boy pa? Okay lang. Damay na yan. Puking ina niyan eh. Nice. Walang flicker. Loy lang may flicker. Tungin na yun, lakas nyo, gago. Wala ulti aya. Nag-aaral pala ako guys, pagpalo ka laban. Ingat na lang tayo sa TP pre, malakas comeback nila. Loy. Tara sa mid oh pre. Tara. Ay lost pre. Ah. Nice board. Namatay nakatali. Nakalis. Namatay nakatali gago. Nakapag-shadow tuloy. Oy, naglito haya. Sunod nga. Wala na, tumipi na. Hindi na nag-farm. Kunin mo blue yok. Ingat TP guys ah. Oy, kalma ha. Wala ako ha. Okay, kaya nyo ha. Basag na lang tayo bot pre, top Moskov. Pwede uwi isa. Lainan nyo Moskov. Ayun dyan, gago, lala. Ingat ka sa poryo ka. Tingin nga, pre. Dadaling ko sa inyo to, pre. Ah. Tulo na lang, gago. Sabag. Sabag ata ate eh. Tingin nga sa akin. Gedad, kahit sino dad. JP Dark System. Solid yun ha. Gaya nyo siya. O, tangki ko yuk. Wala, sumibat na. Hindi, may TP. May tayo mag-lord pagkabuhay ni dad. May TP pa. Huwag na papatay dyan ha. Tipihan ka G.
Sarap ko dyan. Ano yan? Pwede yan? Ubus green yan ah. Yan na. Sarap. Go, nasa blue ata. Pwede pa dad, high loss dad. Bunjing. The sacrifice. Hindi naman kailangan ng sacrifice dito, G. Pinapera mo lang eh. Sige na, aplikar na. Tara, pwede dito sa mid oh. Eme lang. Wala, wala. Aray ko. Sakit. Ako na. Pag walang vacuum, yok. Ay, pre, gusto niya sa mid. Kaya ata. Loy, dad, loy. Ito sa akin ah. Kapag naka-winter ako. Haya, dikit-dikit lang sa haya, guys. Ay, thank you, Paolo Ping sa 50. Yok, blue. Ah, sa akin. Uy, tumipi, pre. Flicker Moscow. Okay, di na wala shadow. Tang, ina mo, G. Pilit, tropa yan, uy. Tropa yan, huwag mumurahin. Uy, kaya niya yan, ah. Walang flicker Moscow, pre. Kahit low lang, dad. May pathway si dad. Ay, si Sanji. Grabe! That's disgusting! Oy, Crips. Makiklear ah, makiklear. Ay, wala, di na-clear. GG. JJ. GG Matin. Si, sapa. Team player lang ako. Team player lang ako. Diba, server ko pre?